Thank you.
ratas. Wow. Kas te praegu hetkel ei ole kasutanud pankautomaati? По-русски говорите, по-эстонски? Как вас зовут? Сергей. Сергей и фамилия? Крас. Вы забыли карточку. Ой, ё-моё.
Thank you.
Тутси, тутси, кроме. Kolmas tee. Tootsi tee ja siis kraavi tee. Tootsi kraavi. Väga lahe. Tervist, Susanna. Osa rahvast on...
pidu või? Siin on pidu ja seal on toimuga. Rahvast on nagu murdu. Nagu oleks mingi pidu on ja. Siin on vilu, siin on mõnu. Ma saan aru, seda ma räägin, et ongi oma kohes tooli pealt, ma arvan, et YouTube on praktika blogi veel täitnud. Täna õpetad tahtis, ma olen praktika läbi, ma pean selle ära tegema. Ma olen eile tegin terve päev seda, kuna ma ei mäleta nüüd väga, mis ma tegin. Aga minu, see on veel nagu lihtsalt. Ongi mõnus. Ei, selles mõttes on roller, see ei väga tavaliselt välja mõeldud, et teha järjest paremaks. Ei, no seda teha, et kiiremini kohe. Tal on mingis pisut, et olikud ka mõelda. Jah, jah, see näitab, kui kiiresti. Aga see tegeb enda ka mõelda, see on huvitav, et ma olen nagu, et... Ta ei ole kinnel, et see hüppab 35 killi pealt päris jalad maha kohe. Aga see on nad juba autosti, kui vaata mingi väike pidukas on seal niimoodi. Jah, jah. Et seal on nagu praegu jälle pist on siis Eesti. Ma mõtlen, kas ma mõtlen, ma panen seda üle.
su... Oh, si sì, non ci sono caduce. Oh, se vedi una quanto. See on päris tõsine pill ikka, onju. Ta on päris tugeva struktuuriga selles mõttes. Ma kiirust ei näita kusagile. 65 või? See näitab siin kiirust sulle. Ja võid sõita ka 65-ga. Eesti teeliseadused ei turbo. Ole tõhus tegelikult. Ja tulevad kas see aasta või järgmine aasta praegu või... Sõida siis kiiresti ära. Ja. Näed, siin on turbonukka. Eile oli jah, me käisime ja kogunen meil lauluväljaku, siis vendudel, et need sott välja lähevad, nii eriti võimsel relvad ja maailmas on juba mingi 125-140 kilomeetrised tõuksid ja... See. Vau, väga äge. Pidu on nagu, siis lendab minema või ei lenda? Ei, no see peaks 140 kiltsi tõuksiga ikka päris. Oma keharaskust kontrollima ja kõik asja. Ega mul võttis aega 2 kuud enne, kui ma julgesin maksi panna. Siis ta julges. Vai, ja siit siis filmid ise ka ennast, kuidas lähed või? Ei, ma peame selle välja. Ma filmin... Võtta vist välja, päike kumutab. Ma filmin seda, kura mu see... Ma hakkan ma GoPro tastma, ma ossin endale mingi vana telefon, mis mul oli kodus. Jah. Ma seisad. Minu GoPro, palun väga.